Tang salphungni simi thakplaiya khe watwi wamani bagwi nok ganani hapung kuwagwi phaiwi phobjagwi thwikha 16 umorni khoroksa sikla, mung Biraj Debbarma. Phiyaba khitai nogo thangmani jorao nokni phataro tongmani bagwi langma chonani katikha buma tei buphasong. Patimung tangsal hor diboro Mungia kami thanani Champlai Lakhai Bazar amchaio. Kami amchaini kwbangkuk Tiprasarokni nok kaham kwrwini bagwi bisi burumno abo hai watwi phaimani jorao nok ganani hapung kuwagwi phobjagwi thwinani nango majra kwrwi chini Tiprasa lukurok. Taklaibo kwrwi aboni pherlaimung. Tang salphungni simi thakplaiya khe watwi phaimani bai tangsal hor diboro Mungia kami thanani Champlai Lakhai Bazar amchaio nok ganani hapung kuwagwi phaimani bai ha bisingo phobjagwi thangkha khungsa tongthai nok. Abo bai ha phobjagwi thwikha 16 umorni khoroksa sikla, bini mung Biraj Debbarma. Khungsa nogono tongo Biraj tei bini buma buphasong. Phiyaba khinani hinwi nokni phataro thangjak tongmani bagwi kisasani bagwi langma chonani katikha bini buma tei buphasong. Paithago kwrak salphungo fire service ni adongrok mile 7 himwi thangwi ha khurwi tikhlaikha Biraj Debbarmani mangkwthwi. Aboni yagulo bini mangkwthwino Teliamura sakham nogo tubui phaikha fire service ni adongrok. এটা পলাইছে সামপ্লাই, হ্যাঁ, লাকাই বাজার। মানে ঘর ভাইঙ্গা ল্যান্ডস্লাইড হইয়া ঘরের উপরে পড়ছে। তো সঙ্গে আমরা গেলাম, গিয়ে দেখি চতুর্দিকে রাস্তা বন্ধ। আঠারোমোড়া দিয়ে গেছি, এবার আমরা পায়ে হাইট্টা 7 কিলোমিটার গেছি ঘটনাস্থল। গিয়ে দেখি এটা ঘরটা পুরাটাই মাটির ধসের তলে পড়ে আছে। তারপর টিন টুন খুললা, আবার উদ্ধার কাজ চালায় ওকে বাইর করে আনা হয়েছে। এটা কি মাঠওয়ালার ঘর আছে? ওর নাম হইছে বিরাজ দেববর্মা, 14 বছর, বাবার নাম মণি দেববর্মা। বিরাজ দেববর্মা? 14 বছর। আর বাবার নাম হচ্ছে মণি দেববর্মা। ঘরের মধ্যে কি একাই আসলো না আর কেউ ইনজুরি হয়েছে? ঘরের মধ্যে তিনজন আসলো, বাবা মা বাইরে কোনো প্রাকৃতিক গেছে, এই সময় ঘরে একা আসলো, এই সময় ধসটা পড়ছে। কয়টা হইব? ধসটা পড়ছে আনুমানিক খবর আছে? ধসটা পড়ছে প্রায় 2টা, 2টা। কালকে রাত্রে 3টার সময় পাহাড় ভাঙ্গা ঘরের চাপা পড়ছে। কোনানে হয়েছে ঘটনাটা? চামপ্লাই। চাকমা চামপ্লাই? চাকমা চামপ্লাই, চামপ্লাই পাড়া। তো এই ঘরে কি কেউ আসিল আর? ঘর আসলো মা বাবা, পেশাব করানে রক্ষা হইছে কোনো রকম, তাই না ঘুমাই রইছে। আর হঠাৎ তারা পেশাব করতে গিয়েই পাহাড়টা ভেঙে গেছে। ভাঙার পরে একটা মানে লাশ তুলেছে, এরকম রয়েছে। কি ঘর আছিল? এটা ওয়াল, হাফ দেওয়াল কি? হাফ দেওয়াল। কি নাম হের? নীরেশ দেববর্মা। নীরেশ দেববর্মা। বাবার নাম? মণি দেববর্মা। বয়স কত হইব হের? বয়স 16 বছর। Patimungno kitingwi borokni amchaio nukjakha uanama tei kwbangma. Abo hai kheno Biraj Debbarma ha phobjagwi thwimani patimungno twi belaino kha khamlaijak tabuk amchaini joto lukurok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang.